ndi Mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV mumakhala ndi ineyo Nkonzi komanso mulutsi wa programu iyi coach player Peter Forte alole akanakane komando wa Times Group. Mprogramu ya lero tikuunikira chiko cha FDH Bank ndalama zokwana 680 million ndi zimene zalowa ku masewero a mpira wa miyendo mdziko muno mchikochi kuyambira mchaka chimene chikochi chidayamba mu 2021 kufikira pano mwachidule zaka zisanu zapitazi banki ya FDH yayika ndalama ku mpira wa miyendo mdziko muno zokwana 680 million. Mprogramu ya lero tiunikira nkhani yonse kuti Silver Strikers ndakatswiri a 2025 edition kodi mukuzoti Bullets atenga kawiri, Silver kawiri, Brigos kamodzi. Sozoti Bullets ndi Silver ndi matimu okhawa amene atenga chikochi kochuluka. Komanso tufuna kuunika kuti 2025 edition best midfielder ndani, kodi ndi Uchizi Vunga kapena Blessings Singini, top goal scorer akuyena kukhala Babatunde kapena Osero Wanchinjivira, nanga goboy wapamwamba ndani, ma clean sheet ochuluka ali ndani, ndi Khungwa kapena George Chikoka. Tiunikira zambiri zokhuza chikho chimenechi mondilole kuti tikhale limodzi. Mprogramu ya lero ndili ndi nzanga Francis Spata mmodzi wolemba nkhani kuno ku Malawi. Ndimafuna Francis ndikulandira ku programu iyi. Wadzuka bwa? Ndadzuka kano. Waswera bwa? Ndaswera kano. Usiku uno uli bwa? Zimafuna kuona kuti waswera kapena uli bwanji? Muli monse. Ndathokoza kwambiri. Yes. 680 million zalowa ku masewero a mpira wa miyendo kupyola Football Association of Malawi kuchokera ku banki ya FDH. Uli ndi manga yotani kuti bank yayika ndalama zimenezi kwa zaka zisanu zapitazi? Choyamba ndiyamikire banki ya FDH po onesa chidu kutukula ku masewero amenewa ku Malawi muno. Chwata onapo mbuye mu tinandi zikhozo chepa kwambiri mzimu Malawi muno. Komano FDH itatuluka FISID iyo inazabwerapo mu chaka cha 2021 kuti ife itiyambaso kuthandiza malo ma FISID imene yachokapo. Ndipo ina mu 2021 kuyambira 2021 ija inayamba ndithu ndi 70 million. Kuyambira bayiko kwenamba 70 million ndipo taona mpaka na 2022 ikuyikapo ndalama zokwana 90 million. Komanso 2023 ikuyika 120 million. 2024 inayika zokwana ndalama zokwana 150 million. Chaka chino cha 2025 ine 250 million. Ndipo pambana wapita ndi 45 million. 45 million. Silver Strikers. Yes. Ndene kuti ababa akupanga zinthu za ichi chaka chilichonse akhala kukweza chabwino. Yes. Tiyambire mchaka cha 2021 akatswiri a chikho chimenechi FCB Nyasa Big Bullets yatenga kawiri, inagonjetsa Mafco, yagonjetsapo timu yawo ya reserve Silver yalingaponso kawiri, itagonjetsa Wanderers, inagonjetsa Mzuzu City Hammers. Brigos iso yatenga kawiri, itagonjetsa Bullets pa ma penalty 3-2 ndipo itatha masewero amenewo 0-0 pa 90 minutes regulation time. Ugafotokozera motani ma champion mmene ayendera kuchokera mchaka cha 2021? Tikatengera ndi mmene kuyambira 2021 zikuonesa kuti matimu awiri a Silver Strikers komanso FCB Nyasa Big Bullets ndamene afika mafinals okochuluka kuposa matimu enawo. Tikayerekeza Wanderers kana chaka chino kanali kuyamba kufika mdimeyo maliza. Ndipo mbuye mwakhala kutulukira makota finals penanso kutulukira ma semi finals. Nde tinene kuti matimu amene akonekula akupanga dominate kwambiri mu chikho chimenechi ndi Silver Strikers komanso FCB Nyasa Big Bullets omwe agawana kawiri atenga kawiri ndipo kamuzi kenako inatenga ndi Brigos chaka cha 2023. Ndeti nende kuti bayi baba mphamvu kwambiri zogona ku matimu awiri ama Silver Strikers komanso FCB Nyasa Big Bullets. Tiyapereke ka breakdown. 2021 ma champions adagonjetsa ndani, 2022 ma champions adagonjetsa ndani. Tiyenera kupereka breakdown imeneyo chifukwa on record tikudziwa kuti chaka chatha 2024 it was Brigos beating Bullets. Yes. 3-2 on penalty shootouts. Masolo anathira 0-0 pa 90 minutes. Chaka cha 2025
ndi Silver Strikers 5-4 gonjetsa Wanderers pa mapenalty pa bwalo la Bingu National 1-1. Chigoli choyamba kubwera pa 23 minutes anayika mu Nyamata Blessing Singeni ndi mutu. Chachiwiri Wanderers Silver kubwera kudzabweza pa 79 minutes kutatsa 11 minutes kuti masolo ate pa penalty. Anabwera Nyamata Maxwell Pipe otseka kumbuyo 1-1. Chigoli chimene chidatenga moyo wa mmodzi wawo chemera team ya Silver Strikers. Mzimu wake usemu mtendere Maxwell amene waikidwa m'manda nditu kulilongwe mzimu wake usemu mtendere. Kenako Bullets idajanso Mwamafco 3-0 pa bwalo la Bingu National. Ndi finals zimene anthu amati kuti imene ndi finals zika kapena ndi training. Twazi goli zonse zinapezeka mu first half zitatu. Second half ndimene Mwamafco inakhanga inazuka kuti zikhala chaka china Bullets uchinya reserve 3-1. Anthu anakamba zambiri mbiri kuti zikhala bwanji. I think reserve amene mu chiko chimenechi achoke asamasewerenso. Akusawoniza So kwambiri. mbiri ya FDH Bank Cup ndi imene yoyo kuti ndalama zokwana 680 million zalowa kuyambira mchaka cha 2021 matimu asanu apezeka kuti mafinals amenewa afika ndikutenga koma ni matimu a Bullets amene atenga kawiri, Super Strikers kawiri, kamodzi timu ya Blue Eagles imene achinyaso timu ya Bullets. So Bullets yafika mu finals in 5 years katatu. Yes. Ikufika mndime yomaliza. Komaliza. Katatu. Ya pirawo kamozi kawiri yatenga. So ndi zimene zakhala zikuchitika. Silver Strikers are the reigning champions FDH Cup atenga 45 million. Pamene sponsorship as we speak ili pa 250 million. Now tufuna kuona kuti kumbali ya osewera pagolo kumbuyo pakati kutsogolo tiyambire pagolo matimu awiri amene afika mu 2025 edition ndimeyomaliza ndi Silver Strikers ndi Wanderers. Mbali nayi unali George Chikoka, mbali nayi unali Dalitso Khungwa wa Wanderers. Osewera awiriwa kwaona ma stats nimene tilili padakali pano tikozonena kuti dolo amene akuyenera kupatsidwa Golden Glove kuti uyu ndi shasha wapa golo mpikisano wa FDH Bank ndani chaka chino cha 2025. Poyamba ndiyambe kwaphatikiza magoli amene Khungwa komanso Chikoka. Chifukwa chaka chino kuna chema pachema FDH Bank monga mazina. Yes. Tiyambe ndi magoli awiri osewa masewera okwana 5 win alliance chaka chinochi. Ndipo mu round of 16 kuyambira round of 32 round of 32 round of 16 quarter final mpaka na finals. Yes. Ndipo masewera amene tiyambe ndi George Chikoka amene wasewera masewera okwana 5 ndipo ali ndi clean sheet okwana 3 ndipo awonyesa goli ziwiri chabwino pa masewera 5 pamene Dalitso Khungwa nayeso wasewera masewera okwana 5 nayeso sana misa masewera aliwose ali ndi clean sheet awiri komanso awonyesa goli zingati zitatu chabwino zimene zikonsa kuti amene ali ndi upper hand yokhala ndi George Chikoka kuti yotenga Golden Glove George Chikoka chifukwa kuti ali magoli ziwiri zake wachinyisa zitatu, Dalitso Khungwa wachinyisa katatu. George Chikoka kawiri. Onsewa ma similarities anaponya mapenalty mfine. Uyu kuponya kungwirira nzake, uyu kungwirira nzake. So in this case malingana ni ntedzantedza time sport. Goboy wa team ya Silver Strikers akuyenera kutenga Golden Glove mchiko cha FDH Bank Cup. Ni mmene ife tapezera according to our statistics. Situ tikungobwera pano kunena kapena tudana ndi wina kapena kukondera wina koma tikupereka mfundo ndi ma stats amene ife tatolera ndikuwapeza. Anyamata otseka kumbuyo kwa Silver Strikers kudzituluka maina ngati Nixon Mwase, Innocent Chema, Maxwell Pipe amene wawo akuzomatuluka, McDonald Lamek akuzomatuluka. Kumbuyo kwa Wanderers kutomatuluka achina Stanley Sanudi, achina Emmanuel Nyirenda, achina Suwimba Timothy. Koma ineyo ndikaona apa ndikuti titenge Maxwell Pipe ku team ya Silver Strikers, Emmanuel Nyirenda ku team ya Mighty Wanderers. Tiwaunikire awiri wakuti kodi mmodzi amene akuyenda kukhala dolonso amene akukhala kuti pana chema di pachema FDH Bank Cup ndi Pipe kamene ndi Emmanuel Nyirenda. Tiyambe ndi Emmanuel Nyirenda. Emmanuel Nyirenda tikatengera overall this season nayeso wasewera magemu okwana 4 anayi. Anaponya imodzi ya semi final ndi ya FCB Nyasa Big Place Fiota na yes paka mu stadium. Ndipo yeye that was the semi final match. Yes. Ndipo tikamutenga yeye Emmanuel Nyirenda wanyisisa goli zitatu.
defense yake inalola zigoli zitatu defense yake inalola zigoli zitatu pa masewero 5 ofikira mndime yomaliza ndipo pa defense yako imene anasungapo clean sheet imodzi yemwe anapanga ndi Craig inatha 0-0 anaka wina pa penalty shootout pamene uyu Maxwell Pipe naiso wasela magemu kona iye wasela magemu kona 5 wose pa masewero ndipo wasunga ma clean sheet atatu wanyisa zigoli ziwiri 3 clean sheets for Silver Strikers defender Maxwell Pipe against 1 clean sheet for Emmanuel Nyirenda for Mighty One. Plus kupanga kujinya chigoli final yes pa 79 minutes kuti kale 1-1 matimu apite ku penalty ndiye apa njira imwe iona noka simasamuso tichite kutani Nyamata Maxwell Pipe wa Silver Strikers akuyenera kukhala osewera otseka kumbuyo ochinga kumbuyo wapamwamba mchiko cha Pachema FDH Bank chaka cha 2025 edition. Izi ni malinga ndi Mtedza Times Sport. Midfield battle Uchizi Vunga Silver Strikers number 1 candidate. Wanderers kuli Blessings Singeni played a very vital role. Mwinaso kumabwera osewera ngati Ngolo Kante, Felix Zulu kumatukamba kweni za Blessings Singeni ali ndi impact yaikulu kwambiri Blessings Singeni mbali naye Uchizi Vunga so nice tikaona mu season ya 50th edition ya FDH nice anatengapo gawo lalikulu kuthandiza timu yake ya Silver Strikers maka pakati paja pamene amakhala akulanda mipira kwa adani amene amakhala kuvutisa kwambiri muone finals iyi amene mala kwambiri ndi kudonto sanaoneke mpaka na mwana anachepa ndinazamvera commentary yanu mukunena kuti kodi kudonto iyi ndi Vunga kodi zikhala bwanji kwa Vunga akunena kuti mwana amapanga dominate pakati kwambiri ndinena kuti Vunga kwambiri yeye kwambiri waika kwambiri ma assist kusiyana ndi zigoli komanso ndamene amaoneka kuti amamaka kwambiri inali midfield yayo inali yolimba kwambiri. Remember mu semi-final against Sesivo ndamene anapereka so assist kuti Andrew Joseph apeze chigoli chokhacho chimene Silver Strikers idafikira mndime pita nakaminya polo ndipo rebound yake anapezeka kuti Andrew Joseph anayisumba ndi mutu chimene chinapangisa kuti Silver Strikers ifike mu finals. Nde tikaona kuti iyeyo aliso ndi impact yaikulu yoti anapa contender yoti atakhala na one of the best midfielders mu FDH Bank. Nde tibwere ku team ya Mighty Wanderers mmene mwakambira kuti Blessings Singini yeso watengapo gawo lalikulu kwambiri komanso waithandiza team imene kuogwesa zigoli zitatu mu chikho chimenechi ati zigoli zitatu ngati midfield. Mwachidziwikire in terms of assist as goli apa zimene zimalankhula ni ntchito zimene munthu wachita pa ground. Tikamutenga Uchizi Vunga kumika pa skelo ndikumutenga midfielder wa Wanderers Blessings Singini kumika pa skelo imene kuli Blessings Singini ikulemera Uchizi Vunga kupepuka akuchepa ndiye malingana ni Mtedza Times Sport tikugwirizana kunena kuti osewera wapakati Pachema FDH Bank Cup shasha ndi Blessings Singini inende guza nazo inende kwa ineyo maganzo ineyo mothandiza ndi Mtedza Sports ndikumpasa Blessings Singini kuti ata kutenga osewera wapamwamba kwambiri wapakati wa chaka chino cha 2025 mchiko cha Pachema FDH Bank. Kutsogolo ndiye kuli ntchito chifukwa kuli Babatunde adepo juzi goli zinayi timu yake idatuluka mu semi final komanso ndi osewera mmodzi wa timu yomwe siya mu Super League iyeyu tu amasewera mu National Division ali kunchinjivira Joao Dave nice pana kuyambira pa national level ukosa zigoli zokwana zinayi nde ndi ili andio gawana imeneyo ndi Babatunde chodi matimu amuna nafika kupatali kusebweleza ndi awanchinjivira so anchinjivira inatuluka ndi Sivo mu round of 16 nde Bullets yatuluka mu semi final ndi Wanderers masela amene so inasesa kuti muna make pambana zinangovuta kuti kumano uje ni performance overall inali bwino nde muna paipa amene angakhala ndi apa hand kumano golden boot simbatinga zimezo azonangazo mwapanga mwafanana zigoli nosa muli bwino ndi makatswiri. That's right. Yes. Mukuonayi ndi program ya nkhani za masewero Mtedza Times Sport imene tikuunikira kwambiri 2025 edition ya Pachema FDH Bank Cup
ndipo taunikira kuti Goloboy wapamwamba ndi George Chikoka, anyamata otseka kumbuyo Maxwell Pipe wa Silver Strikers ndiye osewera wapamwamba, wapakati Blessings Singini wa timu ya Mighty Wanderers, kutsogolo ndi Babatunde Adepo Ju ndi Joao wa timu ya Mchinji Villa. Tatseka chapter chimenecho, road to the final. Kodi kuti matimu amene wafike mtimu yomaliza Silver Strikers komanso timu ya Mighty Wanderers adayenda mutani. Road to the final tiyamba ndi timu ya Mighty Wanderers chifukwa tikudziwa kuti mtimu yomaliza makamaka adakumana ndi Silver adakumana ndi Wanderers, mtimu yomaliza Balola Bingu National yadachotsa Bullets mu ndimu ya semi-final ndi chigoli chimodzi, Promise Kamwendo, ndipo masewero ena Craig AC adaikhaulitsa pa mapenalty 3-2 adatira 0-0 pa 90 minutes. Wanderers yaenda motani kuchokera mu round of 32 kudzafika kumeneko. Tiyambe ndi Wanderers tisafika ku Silver Strikers. Mighty Wanderers kuyambira mu round of 32 inakumana ndi timu ya Mafco imene inatulusa chaka chinacho paka mu stadium mu ndime ngati yomweyo, ndipo chaka chinocho inakwanisa kuigonyesa timu imene ya Mafco ndi zigoli zitatu kwa chimodzi 3-1. masera amene ansewera paka mu stadium. Itachoka pamenepo inafika mu round of 16 momwe inakumana ndi Nzuzu City Hammers komwe ku Lumpi komwe inakapambana so 2-1 kumene koko. Itachoka kumeneko inapita ku Cobra Dimba inakumana ndi Craig Sporting mu quarter finals, masera anatha 0-0 mu 90 minutes, ndipo Mighty Wanderers inapambana 3-2 kudzera pa mapenalty. Itachoka pamenepo ndimene Wanderers imakumana ndi timu ya FCB Nyasa Big Blast mu semi final amene tinaona paka mu stadium. Wanderers inapambana 1-0 chigoli chimene anagosa Promise Kamwendo pa 89 minutes ndi mutu. Nde tikana kuti tikafika no ku timu imene ya Silver Strikers imene inamba ndi Mighty Tigers paka mu stadium idapambana 1-0 mu round of 32 imene. Itachoka pamenepo mu round of 16 inakumana ndi FC Shield inavuta kwambiri, inati usaso timu imwe ya Silver Strikers amati Panthers inangosina zina pako apa inati FC Shield Chabwino ndana kumana nayo anata mapanga mnatuoneza chaka chijamanatulusa pa penalty chaka chino tukonesa nanagonyesa ana amene wa 4-1 pa Silver Stadium mu round of 16. Itachoka pamenepo inakumana ndi Brigos mu quarter finals panankhaka Silver Strikers inapambana 3-0 masana amene analiso muna inalengata okova ya nomwe mafika mu semi-finals kwa tusa Silver Balola Bingu National 1-0 chigoli cha Andrew Yosef. Andrew Yosef rebound ya nyamata ya Chizivunga kuti afike mndime yomaliza. Fine, fair enough. Tikupitirira ndi program ya Mtedza Time Sport momwe tikuunikira chikho cha chaka chino cha 2025 pachema FTH Bank Cup oyimbira. Tikuunikira kwambiri semi final ya Bullets ndi Wanderers pa Balola Kamuzu Stadium. Tikuunikiranso kwambiri Silver ndi Silver kapena final game ya Silver ndi Mighty Wanderers adagwira ntchito yotani malifali mu semi final imene Wanderers idakumana ndi Bullets pa Kamuzu Stadium. Masewera pa Kamuzu Stadium malifali anachita kuchokera kumpoto, anachita kuchokera Chinoko David Chinoko amene sana imbira derby ya first round ya mu Super League ndana ampasa so mwaye kuti bwana taimbira niso tapanga niso semi finals kuti tuone kuti mupanga naye bwanje chabwino. Nde tikalengera ndi masewera amene ajamena naimbirira kwa iyeyo ngakhala kuti anthu anayankhula kuti zopana pa mapenalty chani sana peleke mapenalty komanso ndi zimakhanga za masempana ndi osanizo lake mbali aja komabe kwa ineyo chino anayipangabe contain game ija shwa inali game yovuta kwambiri. Nde tingampasabe kuti iyeyo anachitabe bwino kusiyana ndi mene anapangira muna madabi ambuyomu ngati mene nali ya first round ija komanso ndi mene anapangira dabi ya muna ya 2024 mene anapangira iye Chinoko. Nde timpasabe mwaibe kuti anachitabe bwino poyerekeza ndi madabi ambuyomu ndi mene anachitira mu ndipati pamene kuona kuti pena pake panapenga oyimbira ni munthu sangalephere pena pake kupisirira pali pena pamene kuona kuti satha kugwira ntchito yabwino. Masero omwe atukamba wa ndi Bullets Chinoko imwe panali pena anazagwesedwa nyamata Adam Wallace mu box mu second half. Yes, ya first half sina ione sio nadi kutale koma ya second half anagwesedwa Adam Wallace mu box
that was a clear penalty kwa ineyo ndinaona kuti inali penalty koma iyeyo anapanga wave play on kuti akulu imene mangogwa si penalty koma imene ndi penalty imene ina anthu amasala atha amakhala kuyambirana kuti daiva jasana imbe bwanji poti mwana uja anagwesa taken and point noted. Yes. How about Easter Zimba final Super Strikers versus Mighty Wanderers? Easter Zimba so ndi one of the referees amene ama mdalira kwambiri anaigwira ntchito yotani kwa ine Easter Zimba ndikaona masela aja anaimbira kuti kwambiri singa loze chala kuti muna make banani mistake inake kuyambira first two mpaka na final kwiso waimbira bwino kwambiri kufikira penalty ngakhala ina kumanena kuti it was a ball to hand komabe tikaiwonesa kwambiri tikaona replay komalo replay yatikaiwona kuti bwino uyiwonesa pafupi ango ijakonesa kuti munthu ja Felix Zulu mpira ja atagwiradi chwandi ndi mpira kuti akanapakauti sanagwire mpira ja anatha kwa iyeyo shaba anali kumbuyo kwa nzake Emmanuel Nyenda komanso pompo panali Nyamata Ando Joseph amene amafuna asikuhera so mpira amene uja komanso anakanika kuhera chifukwa cha mpira ja unakuza mkono wa Felix Zulu zineza mangisa kuti mpira ja usinde direction kumbali ya Ando Joseph ndipo lifali anali pafupi anauza pompo Easter Zimba kuti ndi penalty ya Silver Strikers imene inapangisa kuti masela amene aja Silver Strikers igolesa ifika kuma penalty shootout ndedi Easter Zimba kwa ine ndimpasabe kuti anaimbira bwino kwambiri mu finals imene ndilibe point iliyo titseke motani program ya mtedza Time Sport FTH Bank pachema 2025 edition kumbali ya conduct ya masapota generally masapota anaisa kubwera ndithu turnout inali yabwino ngakhale be kuyambira kumuna kumayambira kuma round of 32 ndinamva Silver Strikers amadanda kuti ifeyo poeniza ndi anzathu amene tapsala na finals awa Mighty Wanderers ifeyo turnout yathu sina yabwino amene Mighty Wanderers turnout yawo inali yabwino komanso anazakumanaso ndi derby imene anakumana ndi azabinyasa biko semose panabwera anthu imeja inapanga 102 million nde tikatenga kuti turnout anthu anaisa anabwera ndithu mochuluka ndithu anthu akuti ndrama zinabedwa ena akuti yayi anthu ambiri adalowa ulere amangolowa pansi pa fence finals pa bingo na tafika mulingoni kuti famu ikulira matimu asiliva akulira Wanderers ikulira ndipo zimene zimachitika masitadium ake onse akulu amene akumasera ku pa bingo kapena pa mu stadium kumakhala kudandaula kuti pa gate zinthu sinaende bwino anthu syndicate kamene kuli chani chimene chikuchitika mu masewera kwambiri pofika ataite komano kumbali ya awa amapanga mazama e-ticketing akwesa mbali yawo chama e-ticketing mamazatu maujina mana adapanga ujene ausi athamaliza muno printed out tickets koma chimavuta kwambiri muna ndi match day tickets ndezo kumavuta kwambiri tamama ku bingu ja finals anthu matikiti anasegula timanyumba yamagusira timageska yamagusira matikiti mja anthu anabwera chigulu pana chipwirikiti yosakhala bwino kuti anthu anakata kugula matikiti ndezimene kumamesa anthu waya amene uli kunja kwa Bingu National Stadium ukaona patali umoneka ngati ngati bwino koma ukafika pafupi mwana waya salipo waya pansi apa anthu amangotoka basi koza kungolowa zimangolowa sono pamenepo osakakhala pa chitetezo zikuvuna njani ndepali chinaso kwanza tukuja anthu amati akaba mu stadium muja nga lese kuti wa venture wala pa waya paja umakafusidwa ticket kuti bwanji siti kuika pa gate ina sakuyika gate ina pamene kunoko ukangolowa wafika mu stadium kwa master paja wafika uliko mastand ndeze timalizire pamenepa program ya mtedza Time Sport kuchokera kuno kuti TV uyu ndi Francis Spata amene ndinali naye anali mulendo wanga mprogram ino tizikhala naye pafupi maprogram akapezeka ona kuti tikoza kuzafuna analysis yake nditokoze kwambiri Francis chifukwa ntchito yabwino imene tagwira mprogram ya lero ngokubira kuti sitinapereke raw deal kwa omvera komanso amene akutitsatira program ya mtedza Time Sport kuchokera kwa ineyo Nkonzi komanso mulutsi wa program ipita 40 nditokoze kwambiri Obed Mkagama amene watithandizira kwambiri ma visuals komanso mawu kuti akhoza matuka amene kuti atulukiramu komanso chithunzi kuti kukhozokhala ndi chithunzi chabwino chokongola chimene mukuonerachi kufikira tsiku lina pokhapokha chautakalola tidzakenso limodzi mprogram ino yotsatira bye bye